Now play music. Ọ na-eme ka dịka otu esi egbu anụ, ịma a na-abụ ọnụ ha na-eche ụmụ eke esigbo. In fact, because of your problem, see me and my friend. Since you don't want me with the father, we even want statue for you. Why we dey call you? You just dey vex like say we dey fight. See, we your friend, we always dey follow you. Make you Abeg na. I say I no wan listen to you people again. You see, two of you sef. Even the animal wey I wan use this music cool am. Eh? The problem be say this music no dey even dey give me cool music sef. Eh? Which kind thing be this na? Wetin we do you now? Emeka, this music too very well. Hey! What do you want to do? Now, you wetin? E be like say we go go meet for house. We go chop tire. We go chop tire. No. Hey! What? Hey! I wan make you fool na. Hey! Hey! Jara, jara, gịnị ka mere ya? They tell you say, eh? Gịnị ka mere? Iwu ya mmiri. N'ime market wetara. They tell you say if you pour water, you no dey play. Hey! Chineke! In fact, see, they dey talk about, you see your own, eh? Na confirm iberibe. Iberibe nke ọ buru ibu. Anyị go. Eh? I say I wan cool music. I no wan listen. Why? You dey run. You see these people, when you shut up, when you pour water, they no shut up. Eh? They go arrest you. Akụrụ ya ofe aka na botu a. Ị na-ebe? Imagine. See, we go dey thank God. Thank God for wetin? You know now, you know say me and you dey say na only to laugh na we sabi. But you no see where iberibe born pikin. Ekunu for there. Nke a, ya, mmiri agafe na garri. How can you tell me say you wan cool music? Hey! Na you can surprise you. See, you see this boy, we no go leave am. No, why we go leave am now? This guy na madness. I dey tell you, this guy, this thing don turn to another thing. Finish that meat. No, only finish. Mbọsị ya agba ebe a, anyị ya. Ta go go no. Ya. Wetin? Is it not that blood, that all that bush meat wey dey inside the video? Na dey do like this. See, wait, you wan tell me say na all these animal wey you dey kill? Gbam, na the blood. N'ime ọhịa nụ nke a na-egbugasị ihe maka na echere ịgba ya, ihe blood, blood. That must be correct o, because you know say they say blood dey disturb. Hey, bụ na mmadụ nke mmadụ ma ekosa na ọ na-abụzi igbu anụmanụ. If that thing be the case, if we chop the meat, you sure say the blood no go dey disturb us? Ha go isi gị n'ọkụ na. You be correct. Jara, ihe mere si n'ọkụ ya ata ya ata. You see why I no wan kill you? If no be say sometimes you dey give me, I for don kill you since. Eh, na why? You know say make we no start here now. Make we no start here. Respect yourself. Ya hapụ gị gbuo m na. Don't worry you. Eh?